Masirecap. Siyakhumbula mos elibali siye sathi kwakhethwa lamazwe ezacontinent ezidle ngentla kuba ilanguage eyayisetyenziswa kudala kwakuyiGreek. iGreek was ilanguage yeliterature ngela xesha. Kuzaba late into obuyofunda iHebrew ye-Old Testament neGreek neLatin ye-New Testament no-LXX. Hayi kulate. Wabekelwa uKing James. Jonga ke i-wealth and influence. Wabekelwa uKing James ubuzanitolikela yona ngeEnglish. Wabekelwa uEGW uba uza kubekela ezincwadi eziyi-5 ezimbini ezichaza i-Old Testament, ezimbini ezichaza i-New Testament, eyi-1 echaza history, ezibhale ngeEnglish into yoba uzawuthi nawe mhla wafunda walazi ibali le-English uhambe uyoresearcha ngezincwadi ubone binjalo nyhani lento yesi stage sikaDaniel 2, Daniel 7 noDaniel 8. Uyoresearcha ngoSol Invictus and how it's rebranded. Uyoresearcha ngemark of the beast, which is Sunday law that is coming. Uyoresearcha ngeseal of God, which is the 7th day Sabbath. Asibekela amaJuda worldwide basazi. Apha emajudeni yazi into yoba ngoku i-Roman Empire yayitshutshisa i-early church, abantu ababelandela uKristu bekhonza ngeSaturday Sabbath, ifuna ubabulala ingayeki. Kukho amaJuda kwathi xa izaba phaa nge-70 AD kuzawudestroywa iJerusalem, baxelelwa into yoba uba kuzawufika imikhosi yamajoni ingene inga-attack iphinde iretreat imke, nibaleke and never look back. Baphuma bonke ababeyazi lo prophecy befundiseka bemamela, baphuma bemka bathi sa umhlaba lo wonke. So abantu ababekhonza ngalandlela uKristu wayekhonza ngayo ngela xesha lapha emhlabeni, oko babekhona befihliwe worldwide. Bafihliwe worldwide. Andiyazi ke le Zionist ne-Third Temple neentoni idecoy leyo ungayilandeleli nakakhulu leyo. Basezawubuya apha kusebekhona no-Messianic Jews. Basezawuthi gqi bavumbuluke batsho uba oko sasiyibambile thina ngalandlela uKristu wayeyifundise ii-generations zethu. So jonga umusa asenzele wona into yoba naxa sesisazi isingesi uzawusinceda siliconnecte ibali. Plus ke ngoku sinefowuni, technology it's even quicker. It's even quicker. Emntwini ofuna ufundiseka. Aphina amadoda apha eAfrika alandela uKristu. Aphi okanye sonke sifuna amagumba. Onke sifuna amachankura. Asinaxesha lolandela uCampeter's son. Aphi athi uEGW, the greatest want of the world is the want of men who will not be bought or sold. Siphila kwixesha apho wonke umuntu uneprice. Iwazi kule yethu continent you can buy any man or woman ubungumuntu onemali. Kuthiwa men who will not be bought or sold, men who in their inmost souls are true and honest, men who do not fear to call sin by its name, men whose conscience is as true to duty as the needle to the pole, men who will stand for the right though the heavens fall. Yo, abasekho abo bantu ngu-0.01%. But such a character is not the result of accident. It is not due to special favors or endowments of providence. A noble character is the result of self-discipline. Nqabile ke loo nto kula maxesha esiphila kuwo, self-discipline. Umntu who will suppress the flesh. Aphina amadoda njalo awasekho abasenamdla nabo. Awugcwala abantu abangoomama nasezulwini. Abasekho.